Konkoloma mkulu wa Makra anatsindika zakufunika kuti pakhale komiti yapadera yolondoloza ntchitozi kuti zipatso zake zipitirire. Tikoza kumapanga export technology imene ndi chifukwa cha chimenechi kupezeka kuti ife ngati Amalawi tikutha kupanga ndalama yakunja imene timati US dollar imene ikusowa ndikoza kuthandiza panjira zinthu zambiri zimene tikuvutika kwa lero. Ndiye anyamata amene atufuna tagwire pankono tipanga task force imene ili kalenda akadaulo osiyanasiyana amene alofunika kuwathandiza anyamata kuti zimene akuganiza zipite patsogolo. Opambanawa mwazina alimbikitsa anzawo kuti achirimike pobweretsa luso lawo poyera pothana ndi mavuto ena omwe dziko lino likukumana nawo. Ndi nthawi yathu yabwino kuti tipange zinthuzi tipange mphamvu zathu zambiri kupangisa kumapanga zoti zitha kupindulira ifeyo komanso kupindulira dziko. Ine ndili kusangalala kufuzo ndikudziwa zoti innovation yabwera apa pai ikuthandiza Malawi. Ndine osangalala kwambiri ndipo ndikuwathokoza chifukwa izi zandipangiseni kuti ndikwanise kufotokozera innovation yanga ku mtundu wa Malawi kuti aziwe zimene tikupanga komanso kuti ndizofunika bwanji pa mtundu wa Malawi. Mwa ntchito zaluso zosachepera 260, ntchito 20 ndizo zidasankhidwa kuti ndizo zili ndi kuthekera kothana ndi mavuto ena mdziko muno. Ntchitozi zikufikira m'magawo a zaulimi, maphunziro, kusintha kwa nyengo komanso luso la makono mwa zina. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Boma layika ntchito zakadyedwe kabwino patsogolo pozindikira kuti anthu athanzi ndi amene angathandizire pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mlembi wamkulu mu nduna za umoyo ndi ukhondo Dr. Dan Namarika anena izi kusalima pomwe ndunawu umakumana ndi anthu ogwira ntchito zakadyedwe kabwino ochokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu mu nduna wa za umoyo ndi ukhondo Dan Namarika ati ngakhale kuti dziko lino linayamba kuchita bwino pa nkhani yolimbana ndi kukwinimbira, chiwerengero chayambanso kukwera kuphatikizapo vuto la kuchepa kwa magazi pakati pa atsikana achisodzera m'madera ena mdziko muno. Iwo ati nkhani zakunyentchera ndi kadyedwe kabwino zimasiyana m'maboma onse ndipo iwo alimbikitsa adindo owona ntchitozi kuti awunikire bwino momwe ntchitozi zikuyendera. Tabwera pano ndi anthu amene akutigwirira ntchito ma nutrition officers ma district monse kuti timve kuti zimene akuchita bwino ndi ziti komanso tione ma gaps amene alipo ndi ati. Tingofotokoza kuti zaka zimene zapitazi 5 or 7 years taona kuti ma indicators athu ena sanachite bwino pa nkhani ya zakudya. Mmodzi mwa akuluakulu owona zakachedwe kabwino pa chipatala cha Mzimba a Eliza Chinola ati dziko la Malawi likuyenera kuyika chidwi pa ntchito zina zakachedwe kabwino monga vuto la kunenepa kwambiri zomwe akuti zimachititsa kuti anthu adzidwala matenda osiyanasiyana. Timakamba nthawi zambiri tungokamba nkhani zokhuzana zakunyentchera, nkhani zokilimbirana, koma tiona unena kuti m'madziko mwathu muno nkhani zambiri zimene zikuchoka panopo ndi zonenepa kupyoletsera msinkhu wa mwana kapena msinkhu wa munthu umene ameneka kukhalira. Choncho zikutibweretseranso mavuto osiyanasiyana, kamba nkhani yokhuzana ndi mabibi akukwerawo amakhala nkhani yokhuzana zakudya, mashugas amene tili nawo amakhalanso nkhani zokhuzana ndi kudya. So ni nthawi imene yafika sopano kuti ife Malawi tikathe kuyang'ana zakudya zimene ngapezemo michero yoneka. Nthambi yowona zakachedwe kabwino mu nduna wa za umoyo ndi ukhondo yachititsa msonkhano wa masiku awiri ndi adindo owona ntchito zakachedwe kabwino ochokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Margaret Mapando, MBC Salima. Boma latsimikizira alimi afodya mdziko muno kuti likumana ndi kampani zogula mbewu ndi cholinga chopeza zifukwa zomwe akukanira kugula mabelo ena m'misika. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi anena izi pomwe imatsegulira msika wafodya kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Chitsegulireni malonda afodya a chaka chino lolemba ku Lilongwe, fodya wambiri wakhala akumukana pa msika. Mwachitsanzo ku msika walimbe pa mabelo 100 atatu okha ndi omwe awagula ndipo fodya wambiri yemwe waenda malonda ndi wamgwirizano. Ndipo nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi yati izi ndizokhumudwitsa ndipo achita chotheka kuti akambirane ndi kampanizi kuti zinthu zisinthe. Ogula fodya athu sakugula moyenerera chifukwa rejection rate panopa ili pa 95 kupitirira %.
chomwe chisali chinthu chabwino. Ndiye muchandanenera kuti tikhala nawo pansi aliyense payekha kukambirana nawo kuti kodi chikuvuta ndi chani, chomwe tingapange kuti fodya yathu yakule ndi chani. Komano at the end of the day tidziwenso kuti talima fodya wambiri kuchuluka kuposa amene okula athu ananena kuti afuna kukula. Ndiye ndimakhalanso mfumoso, ndipo ndi chinthu chimene ifeyo tikuchikonza unduna wathu ndi atobacco commission. Mtsogoleri wa bungwe la alimi a fodya la Tama a Abel Kalimabanda apempha kuti boma liwathandize alimiwa msanga. Mbali inayi ya msika wa auction imeneyi kufunika ndithu boma lilowererepo kwambiri, monga muchalonjezera nduna kuti boma likuyenera lilowererepo kuti mwina kumene kuti pange improve, chifukwa mantha ife alimi ndi akuti fodyayo akamangobwerera musika nabwereranso ku warehouse abwera musika, mapeto ake kaonekedwe ka fodyayo tsopano kasita, mmene anasankhira mulimiyo ku shediko tsopano kasita. Ndiye pachatanena kale kuti fodya amagulidwa ndi magredi, mitengo imachoka pa magredi. Ndiye ngati gredi lisintha litsika, ndiye kuti fodyayo agulidwa somotsika, amene avulale pamenepo ndi mlimiyo. Pa tsiku loyamba la malonda ku msika wa Limbe kunali mabelo 994 ndipo mwawa 100 okha ndi omwe asali pa ulimi wa mgwirizano. Chitsegulireni msika wa fodya lolemba, dziko lino lakwanitsa kupeza ndalama zoposa $2.4 million kuchoka pa fodya okwana makilogramu 1.1 million. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga Jaap Mohango apempha maiko amu Africa kuti adzipereke kwathunthu pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za mtengatenga pokonza misewu yowonongeka ngakhalenso kulambira yatsopano. Iwo atinso nkofunika kuti maiko amu Africa alimbikitse njira zina za mayendedwe monga zapamadzi ndi zapanjanje zomwe zingathandize kuti misewu izikhala nthawi yayitali isanawonongeke. Iwo anena izi kusalima potsekulira msonkhano wa maiko amu Africa wa bungwe loona za mtengatenga la Chartered Institute of Logistics and Transport. Tipepese chifukwa cha ripoti limenelo tikupatsirani ripotiro pamene nkhani zathu zikupitirira. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes yati boma lili ndi malingaliro omanga zigayo zopangira chakudya cha nsomba ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ulimi wa nsomba mdziko muno. Iwo anena izi pomwe amayendera gulu la alimi a nsomba ku Lusangazi mboma la Mzimba. Blessings Gondwe wafika ndi ripoti. Gulu la alimi a nsomba la Lusangazi mboma la Mzimba likuchilimika popititsa patsogolo ulimi wa nsomba, pomwe gululo likumatha kupeza matani 8 a nsomba pachaka kuchokera ku madamu 72 omwe ali nawo. Ndipo nduna zachilengedwe Patricia Wiskes inakhutira poona kuti alimiwa afika popanga katundu wina kuchokera ku nsomba monga zomwe akuzitcha fish cake komanso fish powder mu Chingerezi. Koma zinaziwika kuti chakudya cha nsomba ndi chokwera mtengo pomwe chimagulidwa kunja kwa dziko lino. Apa ndunayi yati boma lili ndi malingaliro omanga zigayo zopangira chakudya cha nsomba ndipo aonetsetsa kuti chigayo chomwe chili ku Mzuzu chiyambe kugwira ntchito. Ngati boma tikufuna kuti tipeze njira tsopano yonena kuti chakudya cha nsomba chiyambe kupangidwa konkuno ku Malawi, komanso tiwonjezere mphamvu makamaka komanso kuthekera kwathu kukapangidwe kathu ka mbewu ya nsomba. Ndicho lenga chokuti alimi ambiri akwanitse tsopano kumapeza mbewu imeneyi ndi kumakwanitsa kupanga nawo ulimi wa nsomba. Wapampando wa gulu la alimi a nsomba ku Lusangazi a Janet Mwasinga anati ulimiwu ukuthandiza kubweretsa chiuma komanso chakudya mayanja awo. Kuona kuti ulimi uwu ndiwophindula chifukwa zimene zimatisowa tikuzipeza. Timasowa ndiwo kuti ana adye pa nyumba. Timatenga mtunda ukagula nsomba kutauni zosokera kunkhata. Kunkhata sinanga nzathu ali ndi nyanja. Ndiye ife tinaona kuti ife tipange nyanja, tipange madamu kuno kuti ndiwo sativute andiso maronda ya business
ya nsomba kuti tithandizire pa khomo pathu. Gululi lili ndi alimi okwana 60 ndipo linayamba mchaka cha 2005. Mukuonera nkhanisi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka mphoto kwa achinyamata aluso omwe achita bwino pa ntchito za luso la makono lothandizira kupititsa patsogolo maphunziro. Nduna ya zamtengatenga yapempha mayiko a mu Africa kuti adzipereke kwathunthu pa ntchito yokonza ntchito za mtengatenga. Ndipo bungwe la Malawi Red Cross Society lati lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito zothandiza anthu omwe akumana ndi mavuto okugwa mwadzidzidzi mdziko muno. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kodi chikhalidwechi chomalolana kuti azikagona kwa zinzawo pachizungu amati ku sleep over. Kodi nchabwino ana athu adzachoka nyumba mwe akakula thaya yake ikakwana ndipo singavomere olo pang'ono anawa makadziwana anawa mwina ena amakaphunzirako khalidwe lina labwino. Komanso mwana uja atha kutisanzika choncho akupita mwina akupita ku chezi. Ndingotsimikiza kuti ngati ana akupita ku sleepover azikhala kwa anthu oti mukuwadziwa. Nzotheka auzeni ana apite ku Sunday school, auzeni ana apite ku madrasa, akauzidwa chikhalidwe chabwino. Ndinamuwuziratu kwena kuti osamandipempha pamaso pa iye uja plus amachi alipompo because kuti ine ndikane ndizimakhala kuti zotani zovuta. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe la Public Private Partnership Commission PPC lati likhala likuzungulira mdziko muno pofuna kupeza anthu omwe akugwira ntchito zokhudza luso la makono amene angawathandize. Wapampando wa bungweli a Joseph Nagoli amayankhula izi ku Lilongwe pamene akuluakulu a bungweli amayendera zina mwa ntchito zimene zapindula ndi thandizo la ntchito yolimbikitsa luso la makono yotchedwa Malawi Digital Project. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Ntchito yolimbikitsa luso la makono kapena ntchito za intaneti imene akuitcha kuti Malawi Digital Project akuyigwira ndi a Public Private Partnership Commission PPPC mothandizana ndi nduna zofalitsa nkhani. Pachifukwachi akuluakulu a bungweli anakayendera ena mwa anthu amene apindula ndi ntchitoyi. Imodzi ndi sukulu ya sekondari ya Mkwichi kumene adalumikizako makina a intaneti aulere, ndipo sukuluyi ndi imodzi mwa malo 530 amene kulinso makina a intaneti aulere. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Gloria Ozias anauza MBC kuti kuchokera pamene sukulu adayipatsa mwayi wa intaneti yaulere maphunziro asintha kamba kakuti ophunzira ndi aphunzitsi omwe akutha kupeza mauthenga atsopano okhudza maphunziro osiyanasiyana. Koza kunena ndithu monyadira kuti mayeso akhala akuyenda bwino pali kusintha kwa kakhozedwe ka ana athu pano chifukwa choti tikaona zotsatira za 2024 pa MSCE ana athu anakhoza ndi 88%, ndipo ana amene anapita ku university anali 30. Tikaona mayeso a 2025 a MSCE ana athu anakhoza ndi 95.4%, ndipo ana amene asankhidwa kupita ku university pa selection imene yangoduka amene alipo 70. Pansi pa ntchito ya Malawi Digital Project, anthu amene ali ndi maganizo otchakuka bwino komanso amene ali ndi maluso osiyanasiyana akumapatsidwa ndalama zokwana $2,500 kuchokera ku World Bank kuti apititsire patsogolo luso lawo. Malo otchedwa M-Hub ndi amodzi amene akuthandiza achinyamata kupititsa patsogolo luso, ndipo mkulu wa malowa a Elijah Nkandawire anati luso la makono kapena kuti teknoloji ndilofunika mu nthawi ino pamene dziko likupita chitsogolo ndi nkhani za luso. Ndizofunika kuti anyamata azikhala ndi maluso osiyanasiyana especially a digital kapena akagwiritsa ntchito kama kazinthu za internet chifukwa ndi direction imene dziko likupita. Tili mu m'bado umeneno chilichonse chikhala cha digital. Ndi achinyamata especially atsikana komanso akumuzi malulo youth akuyenera kutenga nawo mbali kuchochitika chimenechi. Wapampando wa bungwe la PPPC a Joseph Nagoli
anati boma likufunitsitsa kuti pomadzafika mchaka cha 2030 anthu 80 mwa anthu 100 alionse adzakhale ali ndi mwayi wa makina a intaneti. Ndiye chifukwa chake iwo akulimbikitsa kuthandiza anthu amene ali ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zopititsa patsogolo luso. Zimene taona lero ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuti ndi mwina model imodzi imene tingasongesere chuma chathu kuti tipange ma project akuluakulu amene angathe kuthandiza dziko lathu. Mwaona amene aphunzitsi akugwirisira ntchito internet, kukonza maphunziro atsopano komanso kuphunzitsa ana asukulu. Ntchito ya Malawi Digital Project adayikhazikitsa ndi cholinga chokuti ithandize kuti anthu ambiri mdziko muno akhale ndi mwayi wa intaneti, zomwenso akuti zikhoza kuthandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe akukumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Mtsogoleri wa bungweli kuno ku Malawi a Innocent Majia anena izi pomwe bungweli limapereka thandizo la boti la ndalama pafupifupi 43 million kwacha ku bungwe la Dodma pofuna kuthandiza kupulumutsa anthu ku mavuto akusefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la Sulomu latemetsa nkhwangwa pamwala kuti masewero otsegulira ligi ya FDH akhalabe pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, ngakhale kuti bungwe loyendetsa masewero mdziko muno la FAMU lakana kuti liyendere ndi kuvomereza bwaloli. Masewerowa akhala pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United. Praise Majawa wafika ndi zambiri. Mukalata yomwe FAMU layankha bungwe la Sulomu pa nkhaniyi yati singayendere ndi kuvomereza bwaloli kamba kokuti amenera kuyendera patatsala masiku awiri masewero asanachitike. FAMU kudzera kwa mlembi wa bungweli Abudu Chiwalo walangiza Sulomu kuti ipeze bwaloli lina lochititsa masewerowa. Bungweli lati ngati Sulomu lichititse masewerowa pa bwaloli ilandira chilango. FAMU silinavomereze bwaloli kamba kankhani za ukhondo mwa zina, koma titayendera bwaloli tapeza kuti ntchito yokonza zomwe zinawonongeka ili mkati. Koma polankhula ndi MBC mlembi wa Sulomu Williams Banda walasasintha ganizo lawo lochititsa masewero pa bwaloli. Sanga sinchidwe patasala malewero osachepera 48 tumalinga ndi malamulo athu ndi masewero sakusinthidwa ndikotengeraso mmene aneneyo kuti sangathe kuyendera masewera less than 48 hours. Izapempha kuti ife timenya masewero iwo azatha kuyendera kusogoloko athakulanga mmene angafunire ife timene tikupanga ife ndizokonzekera za mpira. Ligi ya FDH ikuyembekezera kuyamba kumathero a Sabatayi ndipo idzatha pa 27 February chaka chamawa. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka mphoto kwa achinyamata aluso omwe achita bwino pa ntchito za luso la makono lothandizira kupititsa patsogolo maphunziro. Nduna ya zamtengatenga yapempha mayiko a mu Africa kuti adzipereke kwathunthu pa ntchito yokonza ntchito za mtengatenga. Ndipo bungwe la Malawi Red Cross Society lati lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito zothandiza anthu omwe akumana ndi mavuto okugwa mwadzidzidzi mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzanga Yusavita Wilima tikufunirani usiku opambana. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Lero kumada ambiri kunali kwa mphepo komanso kunazira pang'ono makamaka nthawi ya masana. Kunali mitambo komanso mvula inagwa madera ena. Komabe inachuluka ku Karonga moti pamene inagwa ya mlingo wa 31 pamene 25 ku Bunji. Yochepa inagwa ku Mpinga komanso ku Mimosa ndi ku Baraka. Tikuyembeza kuti kukhalabe kwa mphepo komanso mitambo yapo ndiapo ndi mvula madera ena. Mphepo ya mphamvu yamwera ikhala ikomba ya panyanja ya Malawi komanso nyanja zina ndipo mphepo ikhoza kufika mlingo wa 40 km/h. Zikhala chonchi kamba kuti tulanda mphepo zomwe zoka kumwera chakumvuma kubweretsa chinyontho komanso mphepo zindi za mphamvu kuchititsa mphepo yamwera pa nyanja. Choncho sikuno
tikuyembekeza kuti pa nyanja pakhala pa kuomba mphepo yamwera imene ikhala ndi mlingo wa 40 km/h komanso kuposapo. Mabingu achitika makamaka chigawo chakumpoto monga Kalonga, komabe mitambo yochuluka madera ambiri a chigawo chapakati komanso mchigawo chakumwera ndi mvula yamawa madera ochepa makamaka okwera. Usiku uno komanso fika mmamawa tikuyembekeza kuti madera ambiri kukhala nyengo zizira moti madigiri atsika kufika 16 kunzimba, Kasungu komanso kudedza, komabe kutentha pang'ono mbali nyanja komanso mchigwa cha mtsinje wa Chire. Mama kudzakhala mitambo madera ambiri komanso mvula yamawa idzagwa madera ena ochepa makamaka okwera a mchigawo chakumwera komanso mbali nyanja ndi ena okwera a mchigawo chakumpoto ndi apo mchigawo chapakati. Tikuyembekeza kuti masana kudzakhala nyengo yofunda madera ambiri moti kunzuzu madigiri adzangokwera kufika pa 22 pamene 26 kumchinji komanso Kasungu, komabe kutentha mbali nyanja monga Mangochi ku Nkatabe komanso Kalonga pamene madigiri adzakwera kufika pa 28. Tikuyembekeza kuti masana kudzakhala ndithu mitambo yochuluka komanso mphepo yamwera idzakhala ikuomba pa nyanja ya Malawi. Mvula osalephera yamawa madera a mchigawo chakumwera monga Blantyre, Kumanje komanso kudedza apo ndi apo mchigawo chapakati ngati Kasungu ndi ena a mchigawo cha kumpoto, komatu ya mphamvu ikhoza kudzagwa ku Kalonga. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bottle it. There's no other word. You bottle it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on.
MBC, inspiring the nation. sabata ino mu programu ya Woman Talk. kodi chikhalidwechi chomalolana kuti azikagona kwa zinzawo pachizungu amati ku sleep over kodi nchabwino ana athu adzachoka nyumbamo akakula nthawi yake ikakwana ndipo singavomere olo pang'ono anawa makadziwana